PMAYG ahem sorkar pe nang pidet akhi sita me patang phon pidet. Langtuk thepia long BLCC chairman akimi Agustin Hanseafan karchoda. Kherone ahithia long karbiar stu chukang tip akulot kang hualong KSA atumpen karchoda. Kardon Pinyani kang sama beta long pen nelik thare mono singte non betang ton pen aju ponik tha Langpher constituency town kapar lo ward nong 7 bahone adarso 60 han se arong alo PMAYG ahemso kikim tangalo Langpher youth mondol congress atom pen kahamre dang posit nile tomasa hemalo beta nang pale Chitini phai sirket सरकार पेन रंग आरात आतम अफान माथा से 60 han se arong alo khum sirket PMAYG ahem pilo Lapen, kecengang ko hawal an kimbi pondet akhi, ningka nesi pleng det anta puthot thangnat alam awe. Lapen, la anani pen kim pon thupo puta kache chak awe pusi, bangso PMAYG ahem kelongun abang phubang phi atum pen ningje pon. Ning to nikolo hala nangli tum tangka kaulai dam hud dun ma dun de. Dun ke dun mane pas kaulai dun huta la suhina an poncho. Suhina ke apoy sakta beng dun long le. Deng no nong de. Na man ni le bang di sangsung chonam pha. Anta ve po sangsung chonam pham nang pitha. Ajar si nang pitha ajar hai. Amar sa 500 nang pi. Pas kaulai ho bang lo. La bang so hem so nang le tangka bang la bang ke beneficiary tum bang ke long dun jiarat ke ave he athela bang so ke la bang so hem ke hala block tum si tangka deng po la ben hala tum tangka la so tangka ben si hem nang kim pi ponang li tum phan la bang so lam bang ke la sin ke nona phi nang li tum mang ko puthot tangka ke andam dun thuma Dun thu. de la bang so tangka ke andam hot bang angko hem mang ki kim la so na sai deng ponoma So asai deng pon ne kini la pan. Deng pon lo alang li tum la pan ke patang po pan an le hai. Hisab ke. Sita me paisa ke dun. Ahem sina patang te jong chalo. Paisa ta odung le ko anu ne hisab ka anu ne hisab ni lige suhi kuni dun bok paisa ta odung le. Lapen sorkar pen tangka nang palelo, lapen puthot tangka batahini bengalo pen sadang. Laso pen afinon puan ta patang tedet ajok bangso PMAYG ahem kelongdun atum pen nang pachini dun lapen puthot prabjin pen ke patang ponji afan Karbianglong Autonomous Council kechari kethi kiding atum kelang chari dun jiafan se tuning pon. Lakha Sirkep Amreng constituency Badong polling station left wing lang tuk tepialong BLCC chairman Kimiafan Karchomai Padu. Labangso amai long akai barlong terang left wing Badong local committee president ahin pen mai charik pon. Mai ke pha alam the Badong right wing local committee president akai gotchong terang pen than. Badong left wing secretary akai Komal Ronghang pen alhi pachini pon. Kedamtang pai ciklo akai Agustin Hanse BLCC chairman ar pulong det pen along karchomai padu det aphi ni phai sirkep lang tuk thepia long ta karbia po pen karchomai padu pon. Badong left wing lang tuk tepiarong along prekjam arong arat sar pisar pu aklim ang phar doan citame akai Agustin Hanse BLCC chairman akimiafan karcho amailong chitong du lapen ki ongdong arat kaning jelake komentu nipenta nitung inglong anathu pen ke nonason atu kelongdun ave pinlan lasi katingthur amota kapapidon dopoglu sitame non ke lakha sirkep amreng kaparlo inglong hawar rongpang bongpen akai Agustin Hanse BLCC chairman kelongdun ke e bahagi melo lapen non e frank ke kacengthor amo sitame kapapang dun je ang heglo pura ningarong cipirinti lapen video tempen tinggi semai po ladak lang tuk khepia rong along abang ki juna lang ta siksak o lapen rong barlu towar same ka siksak do lasi lai hui development abang non prabjing pen ki wan pi phanti Maya long akai hanse pen ke ongdung rong arat atoma phan jumisen alam than ponsi arat aphan development ke wan di asai deng pon bomlo posi ning pathe tekan lapen Nonetang election sisteme te bok headlo lasi kedoan arata manghudundera non kedawom Bharatiya Janata Party along dothi pen kewang di election ahot sisteme mesen pen pahai dun lo nang lapen Karbianglong Autonomous Council kete kiding atomalong sita anso se development afarman kewan thulong jiafan singwai dun polapen prabjin pen sayamo kedeng long da prang jiafan boripon pobosi akai hanse sangho pen lamchak cipi dekang posi nilitum aferan ke pen betanang pale Kopili constituency ke part of Helangpi atawar kokthom ahitialo chukangte bakulat kangpolong KSA Central Committee General Secretary ake hai bisliteron ahin pen karcho damposi nilito masai hemalong betana pale
pini niphai kep kitia chiklo porphai kre si apor malong pen phelangpi ahithia long chukang tip akulat kang pu jipu arjulong pen KSA Central Committee archun bang akhai bisojit teron ahin pen alang litu maphan man peng ki do karbia po pen archodang labangso akulat karbiri somar jirpo bangni chelangsi kang pu pon alang litu mamen somendar teron lapen mongol sing tisu lapen methang karbia tumsi lahai kang pudun kining arong piklu lapen lapo an sose bepar beha ahin takeklen chihong piknang lang pusi alangli than tekang pen ning parung tekang lapen kulot along kenang sot harmu asapet positame akai bisojit teron lapen ade sanghwatu pazir tekang pini are kang sama beta kala pon sekang tot boniklo langik bom dami karbi daily news do methak me korong thu